tewacha jotno lam subrani channel monai blog rok khaijaya blog kha ke tamni ke time rok maya ke ang lomoi rok tong ke tini ke ang program phaijak trine ke sini program ke mata matha para bro ke senta ke jirani au phaijak sono mane sono daral naharna phai to banana bagai ke bono naisi tong kata bin noksi apla ke tabo ko jirani au sopajak ke nai to blog phaisa Hingke jong finally program jaga o thang soka hingke tau ke be mai rok sawi kisa makeup rok khaina naile khata hingke makeup rok khaiye jong chini program no start khaisi na hine tuan songlai makeup khai tongo hingke tabo ke jong chini bisi katal tree no lamsu mane palaina bagai jani jaya o mon nalai tongo hingke tabo khaike chini bisi katal palaina bagai joto lai rok thapaye ko haino jani ja yago bunbati rok nawi tonglai ta hingke jong top finally step saka kalaijak chini bisi katal no palaina bagai chini tree bisi katal no lai rok off khaijak joto jani ja yago mon bati ringlajak asuk ke tongdi tongtholai jani ja mokhang no kaisi joto monai laijak kebon si bukhuk rok phungjak no ya asuk ke jani ja tongtholai mane ngomong lai ta hingke anga mane tamoni bagai gan off khaika ke copyright rok manjakna kirijak ang mane gan off khairaka note jong oro gan chalali belai bwsalaijak tongthalaijak chiri laijak se hingke gan tamjakbla hingke copyright rok manjana hine gan no already ang off khairaka hingke mannai matharam para ni borok bo asuk ke borok kaham borok no bo hambai resini rowoi paya asuk ke chongmani baksa borok bo enjoy khaio chongbo khaio belai oma hai ta Tirpa hasteni idol kidi ali sini bisenti songjata top level o rusabai thangja chini boron rangje mamita deborma chini o amsai nino bobo bhai maja bhayano tai sino rusabai khanar won na to khaye nai tai sikli rong no koine ina ro mo musungui dong kai no bo ma hai kana chungjara nai chino lagi ri tambi de phaji ke hanya hai masa mangni habra thangai pion tam hen lai sinanya oi manai masada ko sara thangla ka masada ang koine chini next masnai rong no nong ni gano ready khai nong ni na tutok masa mang hai tu bi phabi ni bagi तो कर म्यूजिक प्लेयर खाए को yang ऐसा फैयांग फैर ऐसा कर दे हां इनका न हो तो म्यूजिक प्लेयर तक कर दे YouTube channel to ए फैशन म्यूजिक प्लेयर खाए दे okay ready music tabo khaire de ala ke pong nai hingke tabo khaike time hingke 250 baji tongo hingke songmo leim labani bagai kisa songmo rest nalai tongo ta hingke rest nawi koi minute ke te start khainai hingke tabo hingke 3:10 baji tongo jong te waisa sini program no start khaipika hingke tabo hingke monai bwsai tongo ta hingke tabo hingke jong bwsai tongo ang nungno kaham ke phunuklai manje phunukmalia ani phone basi gan tawo hingke ba video rok tisanai kwrai abo je dara bo bin phone ba tisamani ano sen ka ang tawo bono kisa phunukka no ang jongmanta kaham ke phunuknai bono phunukmaya hingke alka bwsama rok bo kaham ke phunukmali ang bo kasangmani bagai baire se bakhormaya bagai video rok tisajakya hingke jong tabo last gan bwsai tongo jong last gan bwsaka hingke jong hai baksa ke group dance bwsalai chiri program no aro no mane bwthak ta off khaisi na hingke jong tabo to group dance bwsai tongo omo just
tong thongman ba se paiman ba se hai laga tat man je jani jaba kha ka man hai ma salai o hingke gan baikhe no chini program baikha Nogo thangtang ko. Motor stand thangtang ko. Agen nogo thangchile phuti de. Oke nogo tangse nai. Rogo. Ruwa khaina phaiman damia o. Program khaina phaiman de. Khai bai khai ke nogo thangchile. Ganam ke thangida.